Herzlich willkommen zurück bei Talos Principle im ägyptischen Säulengang, wo wir das letzte Mal schon zig Trilliarden Mal draufgegangen sind. Ich hab jetzt mit Absicht Trilliarden Mal gesagt, weil das ist ja nicht einmal mehr der Rede wert, wie oft wir da eingegangen sind. Ich hab jetzt da knapp 2 Tage oder 3 Tage nicht mehr gespielt. Nein, nein, du nicht, mein Sohn. Wir benötigen den Schlüssel, um hier reinzukommen. Wart einmal, mich interessiert jetzt nur, was hat das für Schwierigkeit? Rot. Brauchen wir da irgendein Werkzeug dazu? Na. Achso, wir müssen erst den Ältesten irgendwas erbitten. Ich hab ja schon da mal dumm geschissen. Moment, da ist der Jammer. Ah! Kruzifix, jetzt war jetzt langsam. Weißt was? Lassen wir's für dabei. Wir kommen später wieder. Ist ja keine Schand in dem Spiel, wenn du mal was auslässt. Kreuz-und-Quer-Rätsel. Es wird jetzt, ich vermute mal, wir werden uns jetzt ein paar Mal vertun, dass wir einmal ein Rätsel anfangen und einmal schauen, wie das ist, was wir tun müssen. Es ist wirklich etappenweise nicht unbedingt einfach, gell? So. Aber das ist ja, wie gesagt, ich bin halt der festen Überzeugung mittlerweile, das ist halt ein Spiel, wo du noch wirklich das Gefühl hast, du hast da wirklich alles von selber erarbeitet. Dieses Erfolgsgefühl einfach. Okay, wir müssen da hinten um und um. Da sind die Wände zu, gell? Ja. Kurzen Augenblick, der Anhörer ist wieder so laut, dass ich mich nimmer auskenn. So. Der Kopfhörer, Manni. Ja. Jetzt werden wir was anderes probieren. Wir müssen da jetzt ein bissel. Warte mal, funktioniert das, was ich mir jetzt grad gedacht hab? Ich hab mir's jetzt so vorgestellt. Wenn das jetzt wirklich hinhauen sollte, dass man mit denen. Nö. Nö, geht nicht, schade. Na, das ist der rote Punkt. Ich hab jetzt aber nirgendwo eine Kiste gesehen. Weißt, jetzt, wenn du Kisten brauchst, hast keine. Na, was ist denn da hinten? Da is aa nix. Okay, jetzt stell ich mir nur die große Frage: Wie kommen wir da vorbei? Moment. Nein. Na, gute Nacht. Na, ehrlich jetzt, wie kommen wir da vorbei? Wart amal. Is des da net rot? Doch. Vollidiot. Kenny, du bist ja wirklich wieder mal bescheuert durch und durch. So. Na komm. Na. Kruzifix, jetzt war ich wieder zu schnell. Okay. Gut, und jetzt kennen wir uns. Is da hinten jetzt noch irgendwas? Weil wenn ich jetzt da drin was übersieh, dann krieg ich nämlich einen leichten, ganz, ganz minimal. Das, was andere einen Blutrausch nennen. Ja. Okay. Diesen wollen wir, glaub ich, mit dem verknüpfen. Was wir haben, das haben wir, gell? Dass wir uns da gleich einig sind, was wir haben, das haben wir. Das is halt nun einmal so, gell? Jetzt müssen wir nur schauen. Wart einmal. Dich möcht ich daher verknüpfen. Den daher. Da müssen wir eh nimmer zu, den nehmen wir her. Bingo. Danke. Also wie du siehst, es kommen noch so viel Symbole und so viel Sachen auf uns zu. Alter, Alter, ich sag es. Nur Türen und Fenster. Jetzt schauen wir nochmal, was das war. Is da hinten irgendwas? Na. Blöde Frage, man, an die wenigen Zuschauer, die ich hab, und an die treuen Zuschauer, die wenigen, wollt ihr, dass ich das DLC Road to Gehenna auch spiel? Müsst mir's bitte in die Kommentare schreiben. So. Okidok. Dann. Dich nehmen wir mit. Den Stroh lass ich dabei noch da. So. Okay. Hallo. Niemand hier. Gut. Hat er gesagt, dass niemand da ist, das ist ja wirklich ganz, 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 ganz erfrischend. Bei Herz und Leber steht eben der Eber. Ja. Ah, ich verstehe. Da hinten ummedumm, durch, ummer. Ich muss also nämlich nur aufpassen, dass ich den richtigen Weg tu, weißt? Das war ein bissel oasch. Ah, ja. Wart einmal. Ich stell jetzt mal den da an. Prinzipiell. Im Prinzip passt's ja, wie mir jetzt grad da stehen. Da kommen mir net durch, durch das Gatter. Jetzt weiß ich aber nimmer, durch was für Tür dass wir müssen da. Okay. So. Bitte lasst das. Das geht sich net aus. So, da. Dankeschön. So, da. Okay, da kommen wir später nochmal zurück. Kreuz- und Querrätsel, das haben wir schon. Okay, verschwinden wir da wieder. Und suchen uns jetzt da. Ich hätt gesagt, wir schauen, dass wir jetzt mal die zwei Grünen irgendwo erwischen. Was brauchen wir denn da jetzt noch? Da brauchen wir noch eine ganze Menge. Vier Siegel brauchen wir da noch. Okay. Was können wir denn da machen? Ventilator da ist, Ventilator da, Ventilator dort. Tür 3. 2. 1. Ich weiß aber net, wo die Grünen sind für C. Die können wir nämlich noch net machen, weil da fehlt uns der Scheiß da. Das is grad a bissel eigenartig. Wie gesagt, das Spiel geht noch a Weil. Also da haben wir noch einige Stunden zu tun. Das is net von heut auf morgen fertig. B, wir müssen auf C. Schauen wir mal. Da. Shit, wo krieg ich denn die Symbole her? Ich glaube nicht, dass die Zeit an diesem Ort besonders viele Regeln befolgt. Oder vielleicht folgt sie Gesetzen, die wir nicht verstehen. Ich schreibe diese Nachricht offensichtlich, nachdem ihr eure geschrieben habt. Aber vielleicht sind wir auch alle zur selben Zeit hier. Gut. Wart amal. Da muss irgendwo automatischer Speicherpunkt sein. Egal. Ich habe Angst vor diesem Turm. Etwas Fürchterliches wohnt in ihm. Denke nicht an ihn. Schau ihn nicht mal an. Konzentrier dich nur auf deine Arbeit. Es ist so ein wunderschönes Spiel, wirklich. Ah. Okay. Der Elohim hat am Anfang gesagt, dass wir sterben werden. Dass wurscht, was passieren wird, generell im Laufe des Spiels, wir werden auf alle Fälle sterben. Ich mein, gut, is natürlich jetzt a positiver Aspekt gesehen, gell? Aber wart amal, mich würd was interessieren. Ich bin ein ungezogener Bastard. Verfolgung des Primärsubjekts wurde eingestellt. Initiiere. Das erste Mal, wie wir uns auf den Weg da aufgemacht haben. Oh. Wart amal. Ein neuer Bereich. Ich würde mir gern eine Minigun wünschen. Ach du Heilige. Auf was hab ich mich dort einlassen? Ich bin ein ungezogener Bastard. Schwein. Der marschiert eh nur da den depperten Weg a. Ach, so eine Filzlaus. Ja. Aber viel mehr is ja da herin net. Also, wenn ich da hergeh. Na, mit de zwa Konnektoren allaa komm ich da net um mich. Da hat er en tiefsten Weg. Da. Na. Ich würd mir diesen gern in den Weg stellen, den Bastard. Aber ich komm da net rein. Wart einmal. Ich würde es ihm ja so gerne in den Weg stellen. Und nur wie halt ich den Deppen auf? Das is die nächste Frage, gell? Und a Truhe oder a Kiste gibt's ja da net. Was is da hinten? Ah, da sin wir da herinten. Okay. Was is da? Da is a weiterer Laptop oder a Computerterminal, was weiß ich. Hä? Ich will da. Hä? Das is ja, schau einmal bitte, das hat ja Ähnlichkeit mit einem Tor oder so irgendwas. Weißt was? Wir werden das Ganze aufs nächste Mal verschieben. Ich hoff, du hast a bissel an Spaß gehabt bei der ganzen Geschicht da. Es wird lustiger. Ich hab schon gesehen, das wird ein Let's Play. Ja, na ja, gut. Ich sag aber dazu nix mehr. Für mein Strudelhirn wird es die gleiche Bestrafung sein wie Sekiro. Wo tut er denn da speichern? ma so. Und ich wünsch dir dabei bis zum nächsten Mal alles Gute, bleib brav, gell? Das is auf jeden Fall einmal, gell, ganz wichtig. Und wir sehen uns dann das nächste Mal wieder. Baba.